nüüd läheb hakkab algus . Läheb heledaks või ? nii kaua aega läks , pool tundi ongi . ongi põhimõtteliselt pool tundi jah . 56 minutit , 56 minutit . või tähendab , mitte 56 , 26 minutit . nii , ootame ilusti valguse ära . 26 minutit oli praegu viimane . Ma tean , Fred ju teab , kus ma olen . noh , võid ikka teha omale siit , kui tahad . tegin jah . Release . no kui Greet sai sinna tulla , siis sa saad ka sinna minna . ja you have been teleported , ära räägi hullu juttu . vaatame siis ära , kuni mul täis tuleb ja siis hakkan sinna jooksma . Stoffile järgi minema . aga istu , siis tuleb kiiremini tagasi . istudki , oma , vast keegi seisis sul seal . noh , mis Fred näitab siis põnevat . nii nagu sa oled seal all . aga näita , kus sa üleval . tagasi väikse saareks taga oled . näita , kus sa ülevalt oled , kus sa seal oled . mis seal lähedal on ? ägedalt jookseb , mõõk käib , see on lahe . skelet , see on , okei , see on see maja . sealt maja üles ja skeletoni juurde august alla . väga lähedal seal , kus ma eelmine kord surma sain tegelikult . vaat seal on see sild . hakkame jooksma . no tunned , täna jookseb mäng ikka nagu siidi võrreldes eilsega noh . on . ma ei tea , mis nad tegid sellega vahepeal . peab küsima , et mis te tegite ? mida te tegite ? oh , üksik sain . tohoh . kaks armarit . aga mul on pangas üks nelja armariga leder jacket . See on küll hea uudis . no seal asjadel level piirangut ei ole või , ei tea . hunt on seal . ei , ei tundub , et ei ole jah . hunt on seal . ei no relvadel on ju , kas armoril ei ole , ma mõtlen . ei tea jah . mõtlen , kas siit üles või kust ma pean minema . vist on siit üles . näed , sild , see ongi see akvedenti juures . siin all oled sa kuskil . seal , vaata , sa oled seal  ma võin selle silla üles leidma ja siis . ja siit sa saad tulla , näed , siit vahelt saad tulla . näe , nüüd ma olen silla juures , nüüd ma näen silda , nii , sild on siin . sa pead alla saama , alla pead saama , silla alla . ja vot , just . kus sa ikka silla või sa vee peal siis või ? ei no aga see on ju silla , see on teisele poolele , see on siin suur laht , ma ei ole suures lahes . Laha , ma olen teisel pool . on see väike laht jah , mis on selle juures , näe akvedant on siin . ja siit läheb . näe , vot see junn , ma arvan .
ma sind sind ülesse kraanida. Ja, see koht ja. Kuidas sa asjad all? Hüppan alla siit. Ei saagi üles rannida, miks sa siit üles rannida ei saa? Aa, eks sa otsed on praegu. Nii. Sa ongi üles rannida siit päev. Kiiremini rannina. Kiiremini, kaugemale, kõrgemale. Ei, ta ei ronni üles ära, ta ei ronni üles ära, kukku alla. Roni, mis saad ka nähtavasti skillitada? Ma näen sind. Ha? Ma näen sind. Mm-hmm. Ma näen oma laipa. Aga see on Leila laip. See on kõrval, seal teisel pool, jah? Vaad seal ma. Keegi on peale kukkunud. Siin kuskil olid sina. Näe siin, jah. Keegi on seal peale kukkunud. Take all. Hurraa! Sa oksid endale mainingu ära juba, jah? Ei osnud. Andsin, ma sain kirve, ühe questi tegemiseks. Nüüd ma pean leidma veel 400 kuradi mainingu seda asja. Siis ma saan questi tehtud. Mingi questi saab võtta ja siis sa saad selle mainingu. Näe, siin on need tugevamad need, vaata, mis need teevad. Ah, teid ei ole midagi tugevamad. Nii, sa oled praegu käid kõibet järele ära, jah? Jah. Siis võib fiks teha edasi või midagi või? Mis plaanid sul on? No natuke saab teha, jah. Läks, noh, lihtsalt prooviks mõnda tugevamat tegelast korra. Sa nagu võid puhka praegu, mis asja ta teed praegu? Miks ta siit üles ei lähe? Ah, kuus damage'it see nagu. Miks ta üles ei lähe siit? Palju mul see on... Ah, neljane, mul on neljane, sest ma vist ossin neljane, sest enne kui sa vist mul ütlesid, ma ei mäleta. Ühesõnaga ma olen siin üleva, peame olen käinud on, käinud softid järgi ära. Mhm. Logi jaksus välja. Ah, tea, mis mul siit välja saab peha, minna või? Noh. Võtad enter, alt kriips, e, x, i, e. Ja väljas. Vanakool. Ei näna kurr. Mhm. Vanakooli exit. Aitäh, neli töötab ikka alati. Jaa. Töötab, miks ta ei tööta? Selles keegi lisamine on siis nii raske siia või? Isegi alluses. On. Mängu arendajatel ongi, noh. No see on nagu paljudes ärides on viga on see, et tahetakse kohe kõik ära teha ja siis minna turule, on ju. Aga tegelikus on ju see, miks ka Kickstarter ja need on loodud ja miks need on nii, noh, miks see sai alguse on see, et kõigepealt sa teed natuke valmis. Kas või visandid või joonised või oma ideed ja räägid selle lahti. Ja nüüd sa näed, kui paljudel inimestel tegelikult on huvi sinu toote vastu. Siis sa saad oma toote arendamiseks raha ja siis sa teed esimese versiooni ja teise versiooni ja kolmanda versiooni, kuni lõpuks on toode valmis. Aga sa ei tee kõiki kohe korraga. Aga noh, mänguarendajad ei ole ettevõtjad. Ja nad teevad, nagu kõik inimesed teevad. Nad on käinud koolis. Koolis on õpetatud inimesi orjadeks. Sa ei tohi mõelda oma peaga. Ära mõtle. Tee nii, nagu sulle on öeldud ja on ainult üks õige vastus. Ülejäänud vastused on kõik valed. Aga elu on teistmoodi. Vastused on rohkem kui üks. Ja oma peaga mõtlemine on võti. Ja koostöö on võti. Aga siin on see, et ei, no, ikka tuleb üksi teha asja. Ja siis ongi, noh. On näha, kuhu see maailm läheb. Oi, taag on siin. Oi, taag. Ei, sina ei ole mulle. Kõige äkki ma nüüd saaks juba taagist jagu. Peaks proovima. Mis sa arvad? Sa tead, kus sa oled või? Ma tean, kus ma olen, jah. Ma võtan oma selle täis.
elud ja asjad ja siis valmistun ette ja siis vaatame, mis hakkab saama. Põhimõtteliselt eelmine kord jäi üli vähe puudu. No siis peaksid jagu saama. No peaks nagu jagu saama, jah. Kasutame oma puhve. Good morning terminus, näe vaata, kes siin kõik rahvas räägib. Resistis või? Mine pekki, ei resisti siin midagi. Mida sa resistid? Kaob see mäntel, mis ära siis juba? Näe, töötas. Oh, väga hea, see töötas ilusti praegu. Sa hakkas sinu eluga natuke jääma. Oh, saan jagu ilusti. Yes, ma saan taagist jagu. See on suur asi. Nüüd ma jähin neid siin. Hoopiski. Tarvada. Ei saa neid väga aga võtta, seal on näe palju neid. Ja ei, ühe kaupa, nagu kaks tuleb, see on kõrras ka. Või kolm, seal on neid raatuga palju koos. Siis on minek. Pungent potle. Võite, miks see me siis ei ole hea. Kangesti leida ikka seda kivimit ka, ma tahaks need kivid ära kaevata, neid viis tükki ja saada teada, et mis siis auhind on. Näe, see on äge. Keegi kirjutab, et oleks 20 tundi mänginud juba, näed. Closer. Jah, las mängin. Mängib see 4 tundi ilmselt veel ära, ongi 24 tundi. Wolf, no proovime Wolfi ka siis juba. Miks sa tale pihta ei saa? See on teine võist peal. Okei, Wulfis saame ka jagu. See on hea uudis. Hakkame juba jõudma kuhugi poole. Näe, Grey Wulf räbid. See on juba tugevam, ma arvan. Meil oli eelmine oli Young Wulf. Me võtame veel Youngi. Las see Grey olla seal. Mis see räbid tähendab? See tähendab, et on räbid on siis marutaudis. Kuule. Ma ei tea. Mida siin ei tea? Ma olen vaadata. Rabies on vist marutaud. Rabid. Ma ei tea, mis see rabid tähendab. Raebukas. Vallatu. You have been disconnected. Raebukas. Noh, kus sa oled? Tulid minu juurde siia kuskil või? Ma ei tea, kus sa oled. Young Grey Wolf. Võtame selle veel. On selle kruvi keera üle, mis siis otsas, noh. Ei, siis ta ei ole siia. Ma olen selle maja juures, kus need kõrredi pätid on. Kohe maja kõrval tapan unt. Tule siia, tapame need kõrredi kaagid ära siit. Kus sa nii kähku ära käisid? Sa ei jõudnud auto läheligi sisse panna või? Olen kaugele minna ilmselt. Ta jääb siit 300 meetri kaugus. Siit ära. No. Tule, feel my dagger, Young Grey Wolf. Standard Wolf pelt sain.
näe, siin on see kulp, proovime selle ka võtta, vaatame, mis saab. Ma vaja minna kõige, ma olen selle trolli juures. Ma tule siia maja juurde. Nii, oota, ma vaja. Ma olen siin oma asjad maha. Ma olen minna linna. Kohvakaja läks peale. Ma arvan, et see on seda rabidist ka jagu. Isegi ilma special attacki kasutamata. Blokked vä? Kunt kuule, mida sa blokid siin? Nii. Nii, kus see linn on? On mu vaja. Kus see linn on? Oi, mis see siia itse? Siel. No võt. No üle hüvi, kõike hüvi, ma olen maja juures. Ja ei linnas ära, jah. Said oma koti ostetud või? No, ei ole, pole raha. No money. No kui te eile nii kaua võtsite, kas sealt ei tulnud siis või? No ei tulnud, no selles mõttes, et ega ma ei saanud. Ma võisin kaua teha seal, kui sain nagu XP-t põhimõtteliselt rohkem. Mul ei olnud ju midagi kuhugi asja kogud. Aa, näe, see on Grey Wolf siin, see on mingi kõvem tegelane. Okei, ma pidin kasutama oma... Näe, Blackwood, Paul McConaughey. Mine peaks siin, ma ei taha tunda. Kus kohas see linn on? Näe. Grey Wolfi ees sai juba 70 X ja B-d. Ära räägi, ära räägi! Oi, kõrli, mis need seal? Mis need on? Teinik olen. Vanaisa, mis need on? Just, aga kõrli, teile ma ei saa aru, kus ma olen. Ma sadam on siin all. Sadam on siin all, linn on siin. Näe, siin on ju mingi tee. 1000 voices now speaking, the path lies before you. Põm, põm, põm. Lähen rõpisti ülesse. Kus on kivid? Kus on kivid? Ma küsin. Nii, ma olen linnas. Asjad maha ei ole. Kus see oled? Asimus. Leder võrkid poes see maha minna. The voices shriek and yell. Tearing at your mind. See on äge, mulle meeldib see tin-tin-tünn ja siis on mingi teavitus. On hästi tehtud. Wandering seeker on siin. Sa räägid mu juttu ka või? Nothing to say to you. Sanava bits. 5.28. Kus ma seda, kus siin linnas ega kuskil kotti osta või? Kus siin on ka see vendor olemas? Oi, seda ma ei tea. Young buck. Kas ma Young Buckile, Deerile ma teen ära, kas ma Young Buckile ka pähe teen uvitama? Deer tegi Eveidi. Deer, mida sa teed siin Eveidi? Ei ole siin mingit Eveidi. Sure, sure ära. Panna mulle oma nahkad.
Või pead sa nahka teed? No, 5.50 on raha. Raha sellest, see ei saa kotti osta. Ja siin on jah, plekk on ikka kuradi. Ütleme, et selles mõttes on hea. See mulle meeldib, et rahal on väärtus siin mängus. Ikka kui kuld, kui sul ikka kuldne on, siis saad ikka siuksed relvad osta, et ma leidsin Dungeoni, sõber, ma leidsin Dungeoni, näed jah. Nii, kus ma tean, kus sa oled? Ühes kohas. Sealt, kus on see pättide maja, see Roberite maja, sealt läheb üks tee ülesse. Kolm-neli tükki need pättide majasid. Ja sealt tulevad trepid ja sealt tuleb trepist üles minna. Mm-hmm. Kus see umbes on? Ma olen selles linnas, kus pank. Näed vä? Ja läksin dungeonisse ja nüüd läks pimedaks. Oopas ongi pime. Nojah, siis ma vaatan, kuidas sa mängid, siis ma ei tea, kus sa oled. Ei, ma tahan testida lihtsalt. Ma arvan, ma ei... Sa sul ma seal jõud. Äkki saan, jah. No ma praegu klõpsutan kogu aeg tabulatsiooni, et ma näeks, kui tulevad monsterid. Okei, ma ei saa siia minna, sest siin läheb laburint. Näe, siin on vesi. Eks täna kaveri, päris hea. Jah, ma tulen tagasi. See ei ole... See ei ole see. Näe, siit saab välja. Võibolla nad ei ole siia pannud veel. Ma mõtlesin, et äkki nad panid siia koopasse näiteks need kivimeid. Kuid ei ole. Kes see sealt sisse jalutub? See on see wandering, jah, see on see wandering siit. Näe, ja nüüd läks valgeks kohe. Ära mine sinna, ära mine, tule tagasi. Ja küll, proovime, võtame need tainad maha siit. Siin ongi vist nähtavasti ainuke koht, kuhu minna ongi see dungeon. Ongi kõik. Ma olen tagast tulema, jah, mida siin ei olegi midagi. Kivimeid siin ei ole, on ju. Millest on kahju. Ja peaks ka linnast läbi tulema oma asjad ära panema, saab koos rahulikult minna askeldama. Kohtume kaevu juures, ma arvan. Oh! Jaa, ma sain üles. The voices yell, daring your mind. See sõnum juba oli mäng. Sa ei pannud tähele ise. Ja see trepp läheb siit. Seda treppi mööda on vaja minna üles. Bum, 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 bum. Thousand voices now speaking. No, Wulfikene, tule siia. Kutsa mutsa. Anything useful. See on küll kehvasti siis.
midagi ei saanud jälle. Tõmbame sulle sarjesu ja korra. Oba! Healing on ka paremaks läinud. Proovime. Mitte eriti. Noh, mis sa head näitad siis? No ma olen siin linna juures. Ma kohe tulen tulema, ma liigun sinna poole. Getting closer, ütleb mulle. Häälekene. Stone steps. Ma tean, ma tulin sealt. Ma pole climbingut üldse teinud, mul climbing pole üldse arenenud. On climbingi ka mingi 18 lõstest. Oh, bled. Näe, siin on ka mingisugune dungeon. Näe, siin on näe, Dark and Void Chemos. Oi. Aga mine, võitlema endaga. Rooksa minema, mis teed? Seal oli nagu see märk, et ma saan rääkida. Ei olnud. Jaa. See on nagu selle suure kolemiga on. See algul näitab küsimärki ja sa lähed lähedaks paab paugu ära selle ühele platsuga sulle. Tundub vist nii, jah. Mingi map võiks ka ikkagi siin mängu tulla. Võibolla tuleb. Ikka tuleb. Üks päev. Kas kuskil saab leatherworkingut ka õppida või armori tegemist? Fred, oled sa tähele pannud? Ei ole. Relvasid sa ei teha kuskile, siin saab relvasid teha saanud. Aga äkki siin saab, ma ei tea, kas... Kaard on siin. Sest ma proovisin, aga ma ei saanud nagu kuskilt sellele jaole. Võita, kui ma siit nüüd tuleks üle linna poole. Ma saan siit üle vee tulla või? Jaa. Saab või? Saab. See on hea küll uudis. Ma ei tea, kus sa oled. No näe, vaata. Jah, ma ei tea, kus sa oled. Tulen siit üle või? Ma tulen üle, jah. Oled kindel. Ma vaatan rüppas, et mine katsu alla ronida. Ma lähen ringi käes. Oh, või reis. Pärast on jälle mingi kõradi emperor reis. Ei, see ei ole nii sügav. Selles mõttes, et seal... Nii tuleks sellest kõik katki minna. Ma olen teisel põga aldastab. Tulen selle väikse ringi ära, siis ma olen kohal. Climbing on mul 19-21. Ma ei ole üldse climbingut teinud, jah. Peaks hakkama tegema. Ma ei tea, kas mõtetada.
peab jumal kiiresti . siin on mingid treeningtammid on ju , mis ma nende treeningtammidega teen , kui ma mitte muffiga neid ei õpeta . Nad võiksid teha järgmine laupäev niimoodi , et ai , üks kaevab just siin perset . et nad jätavad selle meie progressiooni alles , saab jätkata , vaata , vot see oleks äge , avaks uue tsooni mingi . Need siin hobused sest keegi sõits hobusega , nägid või ? Ei , mina ei ole näinud siukest asja . Nii , nüüd ma jõudsin linna . nii , mis koht see on ? See on koini koht , vaat siia mul ongi vähem . hobused ütlevad I have nothing to say to you . no siis on hea , oskad juba hobuse keelt . mis asja ? Settings , scale oh! mine äkki . Those grey wolves did it again , dear lord , they are killing all my chickens . issand , kui hea , nägite praegu jah ? vaadake , suureks läks ikka , aken läks suureks . mine äkki , kui hea . saad sa aru ? sul on üle 10 juba , väga hea . mis asja , kuule anna , mis kuradi kotte sa ostad , anna üks kott mulle või midagi . Ei , ma ei ole midagi ühtegi asja veel ostnud , kõik on . kus kottis sul tulid ? saad . Monsterit . ühe sai mingi suvalise mingi ämbliku käest sai või mis sa said ? see küll ei peaks , ühe koti oli ikka mul olnud . ühe kotti , ühed kottid . palju see , palju see kott slot läheb ? mõni läheb , aga see suur ei ole kohe näitanud sulle . oota , oota , ma hoian neid alles praegu , ma kogun neid , et äkki ma saan hakata craft ima . kuigi sa ei tea , kas alles asjad jäävad . Ei , ei , no ma õhtupoole . mõtled , et alles olid need asjad . nii , oori mul läheb , ei no neid ma müün maha , aga mul on teatud asjad , ma tahan näha , kas ma saan , kas tuleb craft imine või ei tule , kui ei tule . ei no praegu tuleks mõistlik sul kast maha müüa ja mingid normaalsed relvad osta ja siukseid asju teha . sellega siit saab mingi relva praegu . selle rahast , mis me seal andme . näe , kuus tükki on . kuus tükki mahub kotti siia väiksesse  noh , kuus on ikkagi parem kui mitte midagi . ja , ja on . sihukese varustusega jooksid ringi praegu . ja . siis on arusaadav , miks sa olid väga laiba ja tahtsid . ikka . väga tahtsin . tegelikult oli tagasi , ta ju tegelikult seal , ega ta ju ta pidigi tagasi hakkama tulema , aga . noh , ülejäänud sita saab maha müüa  kus need kõige kvaltid on siis ? kus sa mingid need materjalid ka maha saaksid omale selle relva osta , mis sa vaatasid seal ? ma ei usu . no ma pean vaatama , pärast vaatan , palju see maksab , see . näe , kleerik , scrollid leidsin üles . kleerikud hakkavad siit pihta , jah . Wolfgangi eest saab ainult nii vähe või ? ma ei müü seda siis . mis sa seda ikka hoiad ? see oli mõnituse hind , ma ei müü siukse väikse raha eest . no hea , kui sa teed talle siis . pistan perse endale . nii , nüüd mul peaks olema kõik müüdud . väikse koti saan sulle anda ja siis , et fängid on alles ja siis vaatame , mis siit elust edasi saab . mina olen tanker . raha ei pane ära või ? mina näiteks ei saa siit üldse panna . raha ei pane ära või ? panen ju praegu . kuule , näe , siin on kotipood . on või ? Container vendor . mine pekki . näe , small pounce maksab , see , mis sul on , see small pounce on see , jah . see maksab 12 silverit .
päris palju. Täiesti pekkis on. Pouch on üks. Ja mis see suur on siis? Sove. 1,60. Ma palju, näita ka palju siin asju mahub või? Ei näita. Ma sul on praegu see small pouch on see, on ja. Small pouch? Näe, small pouch. See kannatab, see on siis 6 latine. Ma arvan, see pouch on siis 12 äkki ja näed, siin on veel leder sahtel. Ne osta mulle see leder sahtel 7 kuld. Täiesti vitt. Sahtlid on head asjad, vaata, igas mõõdus on sahtlid head asjad. See täpselt nagu selles Warcraftis oli, vaata, et alguses neid kotte on ikka väga vaja, aga raske saada ikkagi nagu raha vaja palju. Nii, kus kohas selle tulevaks? Pangas on vähem. Minna on. Ma saan aru, ma saan aru. Ma tulen siia kaevu juurde. Teeme siis treid, anna mulle üks kott. Jah, ma annan sulle ühe kotti. Sa võtta erinevatist inventaridest mõnda. No. Mis see vend jookseb, mis keletanud jooksevad näel? Kottid, kottid, kottid. Suured kottid, väiksed kottid. 6 latin on see, jah. Parem ikkagi mitte ei räägi. Nii, kus see mõõga müüja oli? Palju vaataks, palju see mõõg maksis, kus sa vaatasid? Mõõg on tagasi, mõõg on tagasi, mõõg on tagasi, teisele poole pealt jooksma. Me tule siit tee pealt ja jookseme siia sinna ülesse poole. Kus sa oled kõigepealt? Näe, jookse mida teed, vaata, näe. Oota natuke, stop. No tule minu järgi. Näe, mõõgapood on siin vasakud kätt tee otsas. Vajuta yes. Vajuta yes, vajuta yes. Palun, come in. Ja odavama otsa mõõgad on siin kohe selles. Mis siin on? Miks see nüüd ees on? Iron Dagger, 48 silverit. Ma olen mulle 3 juurde damage'it. Ma tahaksin päris hea... 3 juurde, näed, siin on Iron Sword. Aga teeb 13 psühikal damage'it ja maksab 43. Ja siin on teine täver... Aa, see mul on olemas. See on see odava otsa müük. Ja vaat, siin on see kallis müük, see tibi müüb need kallid asju siin. Ja tibi täger on 15 füüsikal debitsid ja maksab 2 kulda. Mine pekki. Sa tegelikult kasutadagi. Ma saan ainult seda Steel Swordi. Aga samas ma saaks osta Steel Longspeari, mis teeb 42 füüsikal debitsid. See oks kõva teema. 5 kulda. Aga võtta, aga mina ei saa Shield. Ma ei näe, et mina ei saa Shieldi kasutada. Ma ei ole tank. Aga Shield, hea Shield maksab 7 kulda. 7 kulda. 7 kulda. Nii et... No, mul oleks vaja kokku saada 43 silver. 7 + 9. Kas teha, ma arvan, et me pidime hakkama neid kaste tegema. 10 kulda kuskil, siis saaks korraliku asja. Noh, kus me lähme nüüd? Lähme sinna koopasse, kuule. Lähme, käime seal ära. Ah, mis sa arvad? Päris minna sinna. No vähemalt on midagi huvitavat, no või lähme siis siit üles ja tapame neid natukene neid, mis need on need. No need. Jah. Banditid või need tagid. Neist me saame kindlalt 8 jagu, ma arvan, ma saaks võibolla nipunapu ise ka, aga 8 on parem. Oota, see ei anna meile mingit asja. Näe, quest kuule. All just a mood, it's the... Saab, me lähme. See võetud, aga ma ei saa aru, mis asi see, mida see tegema peab. Travel to the servant bridge. East. It's large, shiny, just like this one. See if blue sails are there, masts hitting the water. You can manage that. Yes. Kuskil peab see mere äärde minema, aga mina ei jõudnud sinna. Ma ei saa tarvuks kohta minema. Ma arvan, et see on see suur sild enne seda suurt lossi, kus me ei ole üldsegi käinudki veel mitte. Jah, ma läksin seda suure silla juurde, seal olid mingid kuradi vennad olid seal silla peal, need kuradi valvurid ja need ütlesid, et watch out, et ta hakka kuskile minema. Okei. Watch out. See on mingid watch guardid, mis siin toimub.
mööda siit. Siin on mingisugune. Vaata, kasti mäng praegu jookseb. Ilust saab mööda minna, ei ole. Näe, näit, seal Napalm mängib jälle siin oma see. Ütleme teile siis jälle unõid. Ah, mängi. Tõsi. Kes see Napalm on? Level 12 on siin üks vend. Mine päris. Level 14. Mine päris. Level 14 ja 12. Lähme edasi. Kus saad on mänginud? Ma arvan 20 tundi juba, kus sa mängid. Järjest. Näe, ma 35 minutit. Cold resistance pandi mulle peale ja teine pandi. Sprint speed increased 30%. Aa, said endale korralikult. Pappid peale, jah? Nathani grupp. No, Nathan. YouTube. YouTube. Nathan. Nathan, mitte YouTube. YouTube. Nii. Lähme käime siis seal silla peal ära ja siis lähme ja siis siin kuskil paremat läks vaata üles, kus olid need. Aga see sama, ma läksin sinna silla peale, siis olidki seal mingid valvurid ees ütlesid, et mulle ka watch out man, sest ma nahvasid. Aga mis see kurjer teeb? See ei taha rääkida. No time to chat. No time to shit. Oot, tule lähe, ma panen selle peale, siis sa saad ka selle skilli, mis mul nüüd. Nii, vaata, kas sa saad nüüd ka peale selle. Grip shale'i. Said. Mis see teeb? See annab strengthi, 3 strengthi juurde. Sa teed rohkem damage'it. Mis maja see siin on? Näe, Aurelia näitab levelit. 11. Aa, punane. See Aurelia on punane minu jaoks, näitas 11. Ei, no need ongi suuremad kõikidele number. See leveli number ongi punase. Jookseme siit majast läbi. Võtta, mis siin on. Näe, siin on General Vendor või? Sellegi saab kotti osta, näed. Ja latern peltina. Small pouch, sama hinnaga, pouch kuld. Aga need vennad, need hakkasid mul mingid kuradi punased kirja kirjutama. You will fall before the might of Thorne's Dire Lord. Mis ta sulle ütleb? Sa toid seda sille peale minna, ei tohi. Mina ei tea sama asja ütleb minu arvast. Ei, ta ütles mulle Dire Lordile, sina ei ole Dire Lord. Tava, mis nukku? Mis ta ütleb midagi? Midagi. Pohku, lähme sinna, kus me pidime minema, see need kolle tapma sinna. Ei, kus kohas see oli, kus see koht oli, mis ta ütlesid sinine purje või mis sa ütlesid? Äkki see on see pild siis, kuldne, näe, vaata. Äkki see ei ole see, äkki see on see kuldne seal, see järgmine sild. Kuidas sinna minna saab? Aga vasakule üles ja vasakule äärde või lähme siit kohe alla. Vaata siit, näe. Muidugi. Oi, siit saab surnust kukkuda. Aga ei saa. Ei saa. Siit võib minna küll kuule, aga me ei saa sealt üle kuskile ikkagi nagu. Ah, hakkas ronima vana perse vist. Üppa, siia peale, siin on auk vahepeal kraav sees. Jah. Kraavi lõhe. Oli siin. Noh, vaatame, mis siin on. Näed või? Nii. See on ka mingi auk. Lähme sisse. Ei, pätt on siin näed. No võt. Small cave pätt.
oi-oi-oi, see on päris tugev ju. Kuule. Võtad mul juba pool... Võtad enda peale see pätt. See teeb mulle juba siin niimoodi damage. See oli ikka päris korralik vend. Noh, mis sai? Mitte midagi. Midagi ei saanud. Tasuta, for free. You didn't find anything useful. Kuule, aga 141 XP-i sai. See on küll hea uudis. See oli ikka päris hea, jah? See on juba hakkab loomana. Nii palju ma ei olegi saanud veel siit mängust. Ja see on kusjuures on veel gruppi oma. Jah, üksi saaks siis rohkem. Aga noh, seda ei üksi ära ei tee. Noh, juba sina teed, mina ei tee. Oled elud ära. Ma sees mõttes, et ma saan sind ravida, kui sa tämits enda peale, mul on kaks ravimist asja, ma saan sulle panna. Sa kui sa enda peale mõtled. Mul on see Down Dispel on. Ma saan level 10, ma saan endale dual buildis, ma saan kaks selles. Näe, kuule sama pätt. Oota, stop ära, mine. Siin on small skittering see. Ämblik on vasakul ääres. Oota, ma panen sulle selle peale. Mille? Healing. No nii tulista nüüd. Tapa teda. Kutsu enda juurde või midagi. Kui see valges sa? Jah, ma tulen, jah. Nii, ma võtan niimoodi, et ta sulle 20% vähem pihta saaks. Läheb töötas. Ja nüüd ma võtan, et ta teeb... Nõrgendan teda natuke. Agilityt vähemaks talle. Noh, nüüd võime teda siis peksta nugadega või mida me tahame teha. Toksutame ta surnuks rahulikult. Nüüd pole kiiret. Tegi sulle venomu. Sa võid mind hiivida. Oota, tapame ta kohe ära, ta kohe surnu. Ma võtan su venomu spaidi maha kohe. Noh, siis ulegi või? Veidi prämedalt, vaata. No vaata, mis saad. Mingis, nüüd sai selle spider veegi mingi väiks. Noh, nüüd peaks venom maha minema sulle. See oli päris tugev ka, jah? Ma ei nüüd 69 XP. Väga hea, väga hea. Päris eelmine endis. Eelmine 141, jah. Oli sul life'i jäänud, elusid? Elema on life'i. Minu elu on 80. 80. No, 109. No, see ongi hea. Sina võtad agro, mina siin vaikselt sudin tagantpoolt ja hiilin ja teen möllu, kui vaja on. Aga mul on mõõk, mis teeb 4 psüühika damage'it, noh, ma räägin, see on nii mõtetu relle. Näe, tule võtta, kutsu see pätt siia. Näe, seal on see, oota, ma panen su hiili peale. Nii tule valguse kätte. Nii, võtame talt selle ära, et ta sulle pihta ei saaks. Ops. Ja nüüd ütleme veel, et täna oleks agilityt vähem. Ma löön teda ühe korras. Aga ma veel seda noalööki ära ei tee. Ma hoian oma noalöögi, siis kui on hädast on vaja. See noalööki ära sai. Kui on vaja teine kord on vaja äkki seda teha mingit. Mingi puuri sai siit vähem. Ei no parem, kui nüüd niimoodi mängi jookseb, siis ta on kindlasti parem kui see teine, mida me mängisime seda, mis iganes see oli. Siin sa saad ikka nagu aru, et mida sa osta saad ja kui siin see craftimine ka veel tuleks asjad, siis see võib olla isegi nagu juba hakkab vaikselt tasapisi huvi tekitama. 11 aastat. On. Huvitav on ja. Me piilume. Mul on see taundi see spell. Mul üldse ei meeldi selles. Näe, siit tuleb small cave bat, small cave. Oot, need kaks tükki seal. Kumb see eespool on? See on eespool. See on eespool ja võta see ennem. Oota, ma panen sulle. Sa juba lähed, okei.
teen sulle healingu. Kas mõlemad tulid kallale? No, üks spell on mul shield ja teine mul on siuke spell, mis teeb... Kas mõlemad tulid kallale praegu või? Ma lööd siis. Miks on nii? Sul on veru otsa vist. Mine pekki, ma sain surma. Ma ei vandu üldse tähele, et mõlemad tulid. Tulid mõlemad, jah. No nii siit. Mõlemad tulid, jah. Ma jooksin ka välja siis praegu. Ma tean, kus kohta tagasi tulla. Mine pekki, või ma tulisin ise kogemata tagumist. Võta üks maha, üks ühel on väga vahe elusi. Võtan. Mine pekki, ma ei vandu üldse tähele. Ei, ma ei tea, kas põlisid või ma ei tea seda, aga seal kaks tükki tuli. Miks on surnud? Ai, ma sain ise surma. You have died. Release your soul. Üli vähe ja järgi ühel pätil. Üli vähe. Kas sa oled surma? No tuleme tagasi. Lihtsalt peab sitaks tagasi jooksma. Kura on küll, et kaks tükki tuli. See ei olnud, jah, hästi. Resurrection stone'id on. Näed vähe? Näed, kus ma olen vähe? Noh. Ma kõin selle stone'i juurde. Ja ma tegin ennaks selle stone'iks koduks endale selle. Näed, kus ma olen, jah? Okei, ma pean ka sealt läbi jooksma siis. Okei. Kuram, jah, või ma panin ikka ise kogemata tagumise pätti. Sa panid vale, sa väga agrasid teise pätti ära, ma panin juba kutsuma, siis sa panid ikka teise pätti peale panid. Ma arvan, et ma tahtsin sinu peale klikida, et healingut panna. Ja siis ta vist äkki läks, okei. Eks see on keeruline, kui sa oled seda äbiga pandud, et ta võtab kedagi. No ma ei tea veel neid nuppe vaata, äkki ma oleks pidanud vajutama mingit teatud nuppu, mis targetib inimest, mis targetib enemit, kindlasti on olemas, aga ma ei tea, mängi ei ole õpetanud. Näed, siit on jumala lihtne tulla, saad kohe linnas põhimõtteliselt, üle vee jooksel ja oled linnas kohe. Nii, ja kus me siit läksime nüüd? Oota mind ära seal, ma olen ka koosti seal. Lähme koos. Ma kõvad linna kõigepealt, jah? No ma kõvad lähen käin seal kivi juures ära. Ma ei peaks selle jooksma pool päeva, noh, enne. Nii kui nii hakkab ööga kohe. Tore. Hakkab või? Jaa. Öö hakkab peaks hakkama tegelikult mitte kohe, vaid 11 minuti pärast. Kui me nüüd vaatame seda, siis on tund... Aga mis ta peaks nii tihedalt olema? Poolest tunni tagant on pime või? Ei no, tund oli ju, praegu on tund on möödas. Näe, ma pime läks taha kohe. Pekki küll läks. Ei, kell saab viis, enne oli poole... Mis ta oli siis poole... Neljast või poole kolmest või? Mis ta oli poole neljast? Poole neljast, nüüd saab viis. Poole siis tunni tagant või? Tegelikult tunni tagant siis. See on küll. Aga vahet pole, saame kaevu juurde. Tule sealt kaevust mööda, tule sinna selle juurde, silla juurde. Pärast panen selle kivi endale. Teisele poole. Tagasi läbi linna. Sinna! No jah, aga me tule läbi linna silla juurde. Aga sa tahad sealt minna? Okei, no lähme siis siit pohku. Siit läksime ju. Oota siis mind seal. Oota mind seal, kuredi. Tulen siis tagasi. Läksime siis tobustest mööda ju. Ei läinud. Ei. Saame selle kaevu juures siis kokku või mina ei tea, kui tahad kuskilt mõjalt minna, ma ei tea, mis sa tahad teha. Ei, mis tahan minna sinna ämbliku kaevu juurde, kus olin, seal mööda tee äärest läksin, kus tee pealt läksin. Nii, ma olen kaevu juures. No tule siia üles, siis näe, kaev paistab. Ole siis seal, ma jooksen sulle vastu, kust perses sa oled, see on jumala uva. Ma ei tea, kus sa oled.
seal. No. Aga nüüd ma näen sind. No nii, lähme. Siis pärast panen selle kuradi junni. See maksab 1 cent, seda ole mõtet korjata. Õne. Kurra, jälle ikaldus. Õun on ka üks kuradi kopper, et see perises. Jõuame enne pimedat sinna, sest meil on veel 8 minuutit. Kindlasti kui pimedat jõuame sinna. Tulime siit. Ei tulnud, aga äkki me saame siit. Mis iganes koht see on siin. Kus sa oled? Kas sa oled siin? Näe, me läksime siit üle silla on ju. Jumal. Lüppasime alla vaata endast asjadest. Jaa, aga me läks pead sealt üle silla minema. No lähme siit, tule siit. Tule siit minu järgi. Siit ei tasu hüpata veel. Miks ei tasu? Oh. 42 damage, näe. Pole hullu. 40 damage. Tõsi. Ära, mis ei ole elud siin? Ja 18. Istu vahepeal. Ma istun korraks, jah. Kurraa, ma hakkab pimedaks mina või mine vittu. Me läksime mööda teed. Läheb vist, jah? Läksime kogusega mööda teed ja siis ma nägin seal tee ära seda koobast. 7 minutit varem läheb pimedaks. Pohku jookseme, siin ei jää mitte midagi ette. Läheb küll pimedaks vist, jah? Tegelikult ei tohi veel minna, no 7 minutit peaks aega olema. Aga miks ta üldse nii kähku peaks minema? Enne oli poole neljas või, oota, või poole kolmest. Poole kolmest kolmeni, oli öö. Ja nüüd? Poole kolmest kolmeni. Nüüd on 2 tundi möödas, nüüd on veel öö. On siis aja või? Spell peale juba. See on meile see strength'i spell igaks juhuks peale. Nii, lähme edasi. Mööda teed, mööda teed. Läksime ju mööda teed. Jah, jah. See suur sild peab tulema, sealt lähme veel edasi. Ja siis tuli see koht paremale. Morbida. Kes sina oled siis? Trill. Ikka ei läinud veel pimedaks, oli mingi lihtsalt mingi pimedam koht. Aga võib-olla niimoodi, et seal just all läheb enne pimedaks kui üleval vaata. Et nagu mäed tulevad ette, siis kaab päike läheb veel. Ei olla, jah. Vastavad kõrgusega, kui on kõrgemaks läheb ile. Ja et mäe vajal külje läheb seal pimedaks enne. Aha, näed meil see maja siin. Nii, siit läksime ülesse. Jaa, siit läksime ülesse siin kohe kuskil. Oli vist nii. Safe travels, halfling, öeldi mulle. No väga tore. Mulle ütleb safe travels, halfling, ja mulle ütleb rääsk. You will fail before the might of Thornfast Firelord. No jah. Oli ikka siin see kuskil või? Kas me tulime nii kaugele või? Või oli seal all äkki, kuule? Minu arust, ei, siia me ei tulnud niimoodi. Lähme alla tagasi. Minu arust on ka natuke palju seda vähem. See oli kohe selle kuradi maja juures peaaegu. Ma arvan, et siit alla ja paremale on hoopis see koht. Miks me oma laipa sinna? See on nõme. See on nõme, jah. Ei juba kunagi hakkab tegema. 12 aastat. Jah. No pole hullu, me saame vahepeal oma mängu enne valmis. Teist mängu mängida. Nii, ja me läksime, äkki läksime siit siis alla paremale. Oli vist tundub loogilisem kule. Läks
siin me läksime ja kus see auk siin... Jah, koobas, minu rait paistab juba. White remnants. Mul veel ei paista. Aga nüüd sinu oma ma näen, jah. Ei kool. Näe minu oma, näe juba mingi grupp on siin, oi kui sul grupp siin on. On või? Ma ei tea, mides. See on ikka palju neid. Oi. Kuus tükki vähemalt. Kas neil mahub veel gruppi või? Kus sa nüüd oled? Läksin edasi, lähme edasi siia sisse. Ei, seal on veel rohkem. Näe, kaks small keypad'i tuleb need samad, kes meid ära tapsid. Sa oled? Edasi läksin. Ma siin. Las nad lähevad, võtavad ühe. Ei saa nendega või? Näe, tuligi kaks. Lähme neist mööda. Kui sa võitlevad, tule ära mine sinna, tule siia välja poole, tule välja poole, ma olen siin. Miks sa nendega võitlema? Kohtavad minuga või? Miks sa nendega võitlema hakkast, kui me alas, need oleks pead võitlema? Või jumalauda. No jah, sa tahad ka vist võidelda. Aga nüüd on väljas ka pimeja. Mis hakkas läägima? Mis siis on teor luut? Mis sa siis? Lähme tagasi, noh, sa võtsid liiga vara. Oota, mul on elusid vaja võtta. Et oleks pead laskma nendel need kaheks ära võtta ja ise võtta ainult ühe kaupa. Ma ei näe see, kes ründas üldse seda esimene. Ma ära ründa siis. Kas nad teiega paardis? Preventing, spelling, incoming. Ja lähme edasi, lähme sisse, vaatame, äkki me saame teise gruppiga liituda või midagi. Siia poole. Näe, small skitter fang on siin ees. Seda võiks võtta. Nii. Ma teise poole mõtan, tõmban. Healingu peale, no tõmba nüüd. See on see vend. Mis asja, mis kordi resist? Ei ole siin mingit resistit. Asja paska. Ei ole siin mingit resistit. Nii, tõin suga. Panema kõvad laksud sisse tale, ta on ikka päris tuga. Jaa, ma panen see, et ta sulle pihta ei saaks kõigepealt. Nii, nüüd on see tehtud. Ma pois on nüüd ka veel peale ja löö nüüd teda oma noaga. Hiili mind, pooled elu täin. Sa on kohe surnud, oota. Nii, võta, vas. Ah, andis lihtsalt mingit fängi andis. Fängi. See lilla näitab seda, et muidu mul oleks pool ekspist tehtud, aga kuna ma nii palju surma saanud, siis... Jaa, okei, nüüd ma saan aru. Kui sa võtad inventori lahti, vaata, siis see näitab sulle kollane ja lilla. Kollane ja lilla. Kõik ei tehta. Mis nad miinus tava? Nii, mis nüüd? Lähme edasi, vaata, mis saab. Vaatame, kes siit tulevad. Kes siit tulevad, kes siit tuleb? Mitte mõnnigi ei näe, mitte mõnnigi ei näe. Aha, näe, teised võitlevad sinna. Palju on siin? Ma olen neljakesi sinna gruppima küll mahu. Aga kolmekesi on. Mahume ikka küsime. Küsime, kas nad tahavad gruppi võtta. Teeks teeme gruppika? Kas nad võtavad? Tapavad ära selle siis rock-hauleri.
kapis olla üldse. Sure, okei. Okay. Paneme siis... Kuidas me oma grupist... Mitu inimest maksimaalselt grupis on võimalik olla? Ei no, kindlasti rohkem on, aga kuidas me oma grupist välja saame nüüd? Ah. Tead seda või? Nii. Võib oled väljas. Aga me oleme koos juba, ei ole. No, invite please. Kus nad lähevad? Ei saa minna. Näe, nüüd kutsuti gruppi. No lähme. Ah, ikka sai. Lähme. Minge vaadake, jah. Võibolla saab nagu midagi paremini toimetades. Ma panen kõigele selle peale. Neli teistelt ekspi saab selle eest või? Mm-hmm. Me jääme selle tarlikule järgi siis. Ennem sai nagu nad 169. No ainuke lootus on see, mis meil praegu on see, et kui me siin nagu lõpupoole lähme, äkki tuleb mingi boss ja me saame nagu bossi võitust osa. No üldse näete, mis see tantsu nendest kujutab. Mm-hmm. Kuidas sa nüüd valgemaks jääks? Vaata, meid on nagu mitu ja siis igal ühel on natukene valgust küljes nagu. Ossa rois, large bat game tuleb see. Ma olin kiiresti luvitaks ära, et sa ei saa aru. Mm-hmm. Aga sa või vaadata, mis see on ära. Vana. Ei ole, jah. Bat furry sain. Ma jõudsin. Üli ruttu toimetasin. Sain bat furry. Kõik riigud, mul on vaja korra minna ema aitama mingi panga arvutiga probleemid ja mingi pangas makset ei saa teha või midagi. Small skitter, kus nad läks siia poole, starlik. Löön nii sama oma mõõgaga. Meid on siin nii palju, et... Rockbow Howler, näe.
Oh, see võib troppida mingit seda. Mingit keeri. No, kohe näeme. Üks pätt hakkas selle taga. Mm-hmm, kaks tuli. Kaks pätt. Ma ei näe, keda ma pean lööma üldse, no ma ei näe absoluutselt. Kus see large game pätt on või mõjukas on? Ah, siin on kaks tükki, teine on seal. Ma ei saa aru, võik on ees nagu. Vana jõud. Mis see oli? Mingi plahvatus on, lendas kõik lendas laiali. Ma ei tea. Ma käin kurra ära. Kui nad eemal lähevad, jää sina siia, muidu ma olen surma. Thank you.
kõik . kus sa oled siin ? noh , Kristjan läheb logi palli varsti . noh , vist oli 1 minut , eks on juba 5 minti ära . ta ei saanud korda siis seda , mis sa seal pidid emaga aitama . Kristjan , sa juba vahepeal laksud sisse kellegi moobi käest .
kes tuli? Siis siin. Hallo, hallo. Ei, kas sa kuuled mind? Ma ei kuulema, kuulema. Mõtlesin, et Krista tuli tagasi, aga ei võinud lõnud. Mis ta on? Ah, okay. Peaks korraks eemale. Võitlus käib hästi. Moobid tulevad tagasi. Ma olen väsinud minema ka veel, mine pekkidest. Nüüd on küll päris hea. Oh, pakki küll. Millal siin need moobid tagasi tuleb? Ha? Millal siin need moobid tagasi tulevad? No võt, täpselt. Kus sa Krista on? Nii, kohe tuleb ma käin vetsus ära, miks aega seal on. Tule nüüd, me ei ole grupis enam, me peame välja minema siit kiiresti. Okei, lähme siis välja kõigepealt. Mul läks all aega, noh, seal mingi kõrdi... Ma saan aru, jah? Mingi kõrdi... Siin ei ole midagi, me peame välja minema siit uuesti, siin ei ole midagi teha. Kõik on tüüaks. Millal siin need moobid tulevad? Kohe peaks tagasi tekkima siia, noh. Siit, kus siit välja sai, siis... Oh, paks maal, skitterfäng on seal juba. No me võtame need skitterfängid, jah, me saame kõik üksi maha võetud, juh. Ah? Need väiksed... Pane papp peale. Või on juba, aga mis ta on? Ma tõmban ta ära nüüd. Tõmba ära, jah. Ma saite korda lõpuks siis või? Jah, jah, ema oli mingisuguse viiruse tõrjad ise sinna peale pandi, et lubame pangal mingid asju teha ja... Siis see viiruse tõrja... Oi, tuli see Robert tuli ka meile siin kogal. Ma räägin nüüd põnevaks, tore lugu. Põnevaks, jah. Tapame, tapame, tapame. Nii, kus see on? Ma panen oma magicu ka ära talle. Pum! Ma olen aga kohe otsa.
Kumba me nüüd tapame? Ma ei saa nüüd aru, et kõik on koos. See Rock Paulerit tapame või? Kumba me tapame? Jaa. Mul sai see otsa. Rock Pauler kohe sureb. Hiili mind, saad mind hiili. Mul ei ole mana absoluutselt. Tapame see Rock Pauleri ära. Ma saan surma kohe ära. Sain surma. Ma arvan, ma saan ka surma. Sest ega see siin mul ei ole mana. Kakskend üks damage ja põhimõtteliselt ei mõjunud mitte midagi. Ja mana ei taastu ka reisik. Venomu spaidi paneb mulle peale korras. Ma käin vetsus ära, siis vaatan, mis saab. Ma ei tea, mis saab. Juba sain surmanes. Nii ei saa minna mängima, kuna Dungeonist tegema. Ui, jumal küll. Tura, see at jookseb nii, et vähe ei ole. No nii jõlmalt. Tule aur on hea. Noh, mis nüüd on? Istu maha. Mis sul on siin nüüd mõelda mäng? Üldse? Ei midagi. Mäng nussib jälle, kuradi. Suuda aru saada, et istu tuleb. Toonia palju. Pöörasid patchi tagasi neist. Ei. Kui sa alati, kui sa algus alas, sa tekid seda nagu tõmba pinge kinni, ei saa aru, mis teha tuleb. Liiga palju inimesi. No vähemalt päev tuleb, no seegi. Päev on juba, jah. No ongi pool tundi ju möödas. Mingi 57 või 58 tuli peale. Õnneks meil see on meie mängu ideesse juba kirja pand, et kui juhtub samasugune asja, et enekord sul on vaja arvutigi juurest kiiresti tõusta, äradustõusta, siis peavad olema üks kord päevas või kaks kord päevas. On olemas sõike puff, et sa saad selle peale panna ja rahulikult välja jalutada ükskõik, kus olukorras sa oled. Või mängust välja, noh, eks kõigepealt saad mängust välja minna või pausi peale panna ja siis... Ei, no me ei saanud, igal juhul me ei oleks tohtud sinna sisse jääda kaheksinises ootama. Keskele kuhu. Ei, no, see grupp oli lihtsalt jobu, et ära läksid. Ma ütsin neile, et mul on AFK, mul on ära käia, noh. Saaks on kirjutanud, et ära nii. Jaa, nad ootasid. Ei, tegelikult, nad päris kaua. Ma teeme aeg ootasin seal, aga see ei olnud üks minut, jah.
päris kaua ootasid tegelikult vist ja ma nägin ju. Ja, aga inimesed ju teavad, et elu on vahepeal. Teinekord tuleb asju ette. Inimene ei lähe ära 3 tunniks arvuti juurest. Ei, no seda küll, aga te olete ikkagi võõrad, ega nad tegelikult ikkagi ootasid, nad ei läinud kohe midagi ära. Nad ikkagi tulid, tõid need moobid sinna tagasi sinna poole ja olid seal sinu juures. Öösõnaga, aga siin olemagi see tehnika, et kui mängus teinekord juhtub pikemaks ajaks, et sa saad rahulikult dungeonist välja jalutada. Saad küll seda kasutada võib-olla iga 12 tunni jooksul 1 kord, aga sa saad seda kasutada. Aga see on meil kirjutatud ka juba Book of Knowledge'i sisse, et paljudel mängudel ei ole seda. Mis on ka hästi suur viga, et mäng orjastab sind ära, aga ta ei tohi orjastada. Mäng peab alati laskma sul mängust lahkuda, kui sul on force majeur. Kõik, mis mänguga on tegu, ükskõik, mis mänguga. No, Albionis sa võid dungeonist välja minna ju, seal on see nupp olemas, võid iga kell välja minna, kui sa just kombatis hetkel ei ole, nagu päris konkreetsel hetkel. Näiteks. No näiteks, et sa saad dungeonist välja keskel ka, mitte ainult alguses ja lõpus. Et see lahendaks tegelikult juba selle ära, kus on võimalus minna ükskõik millal välja sealt. Et siis ei ole vahet. Mis sa ei tohi jah võigelda samal hetkel, aga... siis juba oleks lahendatud, mina arvan. Mine pikki, mul olid siin kivi ja mul oli ju äks on ju, seal oli dungeonis, perse külm. Siin, kus kohas see kivi oli, kus see Fred ennast kirja pani. Seal teisel pool. Linna suju üle selle järve. No ma olen siin pool juba, aga ma ei näe seda kivi siin hetkel. Kus see kivi? Ah, seal on. You are now bound to this stone. Väga hea. Ja sa ütlesid, et ei saa vahet muuta asukohta. Ma ei saa aru, miks lõll jutt saab. Saab ju. Mis muuta asukohta? Ma arvan, et stone võib veel olla. Me vist ei tea. Inimesed ei tea, noh, lihtsalt. Nad ei oska öelda. Metsiga. Kus siit siis üles saab? Miks ta siit üles ei lähe? Aleks. Oh, tulin läbi kivi, vaad kui huvitav. Sa läksid siit mööda teed otsa ja kuhugi või? Jah. Näe, vaata, mis siin all kirjutab, näed või? Fisherman Liba and Said. Good morning, nice day for fishing. Ain't it? Mina ei näinud seda. Mida? Mina ei näinud seda, see on sinu lähedamus. Jah.
kus see sild nüüd oli, kus me peame üle minema? Jumal auda, kus ma tulin valesti. Näe, siin ongi Fisherman Liebhain. Nii, ma läksin siis valesti, ma minema siit üles siis kuskil. Issa, ma olen vahest kohas, kus minekas. Ma ei tea, kus ta sai. Ma arvan, ma pean siit alla minema. Nii, nüüd ma olen siin silla juures lõpuks. Küsima nendelt matemaatika õpetajatel, kes need valemid õpetavad. Kallis õpetaja, palun antke mulle infot. Kui palju see valem kuskil keskelt läbi igakuiselt mulle passiivselt tulu toob? Ei too, siis ei ole vaja seda õppida. Järgmine asi, lähme edasi. Ma ei saa kuskil valesti, sest ma ei tea. Ma tulen tagasi, ma ei saa kuskil valesti. Valesti? Sa eksid liiga vara keerasid ära, ma arvan. Ma tulen üles tagasi. Ma saad õigest kohaselt väljas. Ei, no mul on kivasti veel minna. Näe, ma olen silla juures. No mul läheb natuke aega veel, ma sinna juurde jõuaks. Ah ei, ma olen kõiges kohas juba. Ah, oled, jah, ole seal, oota mind ära. Ma ei ole kaugel. Hakkan jõudma silla nii. Varsti. Ma ei mööda juba läks. Parim enne möödas juba. Aga tulid ikka moogid päris kiiresti tulid tagasi läks. Selles mõttes mulle väga meeldib Elden Ring, et see on ajudega inimesed poolt tegelikult, kui ma teen kämbi tühjaks, siis ei tule ükski perva tagasi enne kui ma campfire'it puudutan. Mitte ükski, mitte kunagi enne kui ma ei puuduta campfire'it. Normaalne mängu tegemine ei ole mingi jama, kuskil tekivad järsku tagasi. Kus nad tekivad? Ei teki. Ei ole mingi jeesukene, kes tekitab sul veini või kuradi, ma ei tea, mida persest võis. Äkki sulle meeldivad roguelike mängud, sest see on roguelike element. Ei, no see on selles mõttes, et MMOs on võimalik ka seda kasutada, lihtsalt ajud, et inimesed teevad MMOs ja minu... Läheme edasi. Vait. Kus me oleme partis või? Jah. Oota, ma panen selle. Oota, ära mine kaugemale praegu, oota. Me peame kedagi veel gruppi saama. Ei, no me saame ilusti, kui me rahulikult lähme üks mob korraga. Üks seda moob. Tuleb viis moobi vahepeal korraga. Ei, no siis ei võta viit, võtame ühte, no. Nii, näed, üks. Tuleb kaks tükki näid, mine perjuda. Oota. Tule välja. Tuleb võtma selle ühe kõige. Juba tuleb. Tuleb. Nüüd tuleb. Anname ta jõud. Atsa! See on see, ta oli vaname multikas. Atsa! Noh, näe, tuleb. Tina min. Ei tulnudki sisse. Me peame ikka kuidagi niimoodi tegema, kui sa saad hiilida, sa pead hoidma seda manat endal hiilimiseks. Muidu me ei tee ära siin. No, võta. Mis sa saad? Aha, läks jälle, okei, tulen. Tee pätt, nii pätt on seal. Nüüd anna selle pealt ära.
nüüd selle ka ära ja paneme tule peale. Läksite tagasi sinna tansionisse või? Jah. Asjad on seal sees, on vaja pidanud. Asjad tuleb ära tuua, jah. Sure ära, Elmaris. Sureb, sureb. Vaatame istuma korraks õues, vaatame, et tuleb mingid inimesi, kutsuks appi. Kutsu jah, ütle hello! Tuli või? Ei tulnud. Kuule ise ka välja, siis ta näeb, et mul on 8 nüüd üksinna. No, aa, jah, jah, okei. Noh. Player all ready in group. Liram. Okei, vahet pole. Lähme siis nende gruppiga koos. Vahet pole, meil on vaja oma asjad kätte saada, meid juvita see. Kui nemad lähevad oma gruppiga, no sa lähevad oma gruppiga. Saad aru, jah? Meil on tähtsam, et saame asjad kätte. Lähme nendega koos vahet pole, kus nad võtavad seda eest ära. Meil võtavad, meil on asjad kätte vahel. Meil mingi muun läks see eest. Näe, muun tuli meiega gruppi. Nüüd ma olen kolmekesi. No lähme siis. Või? Jah. Ämblik on siia tuld. Tuli minu juurde. Kuna siit Pervo? Ma ütlen. No mis see muun vahib siin? Moon attack. Moomoomeal on. Mis level see Moomoomeal on? Level 6. Mis see? Oho. Mis see siis see oli? Meil on päris kaugel need asjad, päris julmalt kaugel. Ei ole julmalt kaugel, aga natuke on. Jaa. No näeme, vaata mida. Sinna maani jõudsime, me tapsime seal koha peal ka, kui mingi 15 moobi ära või midagi. Boosteri pani peale, mis booster? Armor increased by 20 või? Mine pekki, lähme mees! Me oleme võitmatud. Näe, siin on. Small cave bat. Let's fuck this bat up. Teine tuli ka. Ei ole hullu. Kohe võtame teise ka. See sai level 7 just. Aja. Tam on mana täitsa otsa. Yeah.
pani kratsis sind või midagi. Nii, kus me läksime enne? Paremale läksime või? Siia või? Just ainult ühte kohta saab. Small skitter, vinker, tsunker, bunker, tsunker, bunker tuli siit välja. Võta enda peale. Venomous bite. Ma võtan sul kohe selle Venomi maha. Peli sul on, 27 sekundit tuleb, jah. Oi, issa, mul elud jumal appud, eks? No, no. Sa ei näe siis, et? Ei ole appud, sul on üle poolt elu siin on veel alles. Ma panen kõigile sellega peale. Ma natuke veel saaks ühe leveliga juurde, saaks kohe elud kõvasti. Jah, jah. See on tal küll hea asja, armoring kriist või 20, mis kuram, sest see on ikka julmalt hea asja. Jumala pakkeena. Nii, me läksime siia või ei läinud või? Oota, siin on mitu tükki neid, ära mine sinna praegu. Ei lähe, ei lähe, ei lähe, ei lähe, ei lähe, ei lähe. Nii, tavai, teeme. Plätsti. Large cave bat tuleb selja tagant. Üks goblin tuleb ka eest. Võta goblin. Sest cave bat läks mööda. Pane mulle hiili. Sul on täis elu. Nii, üks bat tuli veel. Mine peale, see kaks bat, jah. Ei ole, nad batid ei ründa meid praegu. Nüüd hakkas ründama. Teeme selle tunneli mehe maha. Tunneler on raisk, üldse ei taha elusi minna seal tunnereil. Mul sai mana otsa. Jäs, mis on elud täis endal õnnest. Nii, tunneler kukkus. Cave bat, next. See oleks hästi päevaks. Oletavasti. Miks see keibet mind ründab või ründa mind? Ma ei saa aru. Nii, paneme selle keibetile ka. Magic. Kas see Momo meil on hiilis mind vahepeal? Ma ei saanudki aru. Jaa. No õpib. God damn it. Kas ta ründab mind? Ei ründa mind või ründab? Ma ei saa aru. Ikka ründab mind. Aa. Ma olen kohe kutu, kui keegi enda peale ei võta arvot. Agro enda peale ei võta keegi. See on jama. Ma ütlen, et ta lihtsalt tagasi peale jooka. Elista emmele, Sofi! Ma saan kohe surma. Ma saan kohe surma löödeda või võta või tee või mida iganes. Kaugemale natuke. Ei, see ei aita. Ma pean pigem tuleb lüüa, kui eest ära joosta. Alvin on õpetanud, et see jooksmine, siis saad kindlalt surma. Noh, küll, mida sa vend teel? Löö maha nüüd sa võtid pätma, ma ei saa aru. Mul ka, no löö, come on. Noh. No. Ei saa surma. Sai lõpuks. Ah, ta on üks surematu kuradi pätte. Jull. Aga said restida teda, okei. Mina restisin sind, jah, sa ei saanud täitsa surma. Sa olid knockdowni. See Moomon sai, jah. Aa, muun menor oli see, kes oli maas. Jah, minul oli nii vähe puudu. Ega riigi ka väga palju üle ei olnud. Kuidagi nagu ei löönud ja ei löönud seda pätti, see oli mingi üli tugev, ma ei saanud aru. Tugev, ta oli kuidagi eveid oli. Tõik jootsed.
iga löök oli vein. Ta pani mulle mingi spelli peal. Said sa selle maha selle spelli? Ma arvan, et seal peaks ikkagi keskenduma hiilimise peale ja nendes kuradi spellimiste, spellide maha võtmise peale. Nende, mitte selle, ära kasuta sina oma lööki. Et kui sa oled peksta, siis peksa oma kaikaga lihtsalt. Muidu me sureme jälle, meil on vaja ikkagi nagu supporti kaikagi. Minul ei ole ühtegi support spelli, ainult enda peale. No ma võin seda hiili kasuta, proovida, kuidas see töötab. Minul see hiil on jumala vask, täielik sit, mis siin on. Ja pätt tuleb. Pätt tuli. Nii, ma võtan talt selle, et ta sulle pihta ei saaks. Resist! No mida sa resistid? Strong resist oli praegu talve. Mine perse, ole loll pätt. See töötas, okei, nüüd ta ei saa sulle pihta. Võtame talt selle ka ära. Saab ikka mõelda. No 20% lööke läheb mööda. Nii, nüüd ma võtsin talt ära agility. Ühe neli agilityt vähemaks üheks minuut, mida iganes see ka ei tähendaks. Näe, mul on mingi Akurasi loss on peale pandud mulle. Aga ta ei ütle mulle... Sellepärast ma ei saagi tale pihta, ma olen mingi Akurasi loss. Aga ma ei saa sult midagi teha, kui ma sinu peal vajutan, ta ei anna sellest võimalust, et mingi, et kasuta seda spelli. Seda, mis on see, cleansing flame'i. Ta ütleb, et sul ei ole midagi. Minut ajaks päeva, kui sa oled Akurasi lossi peal, seda on minut ajaks. Kus meie laibad võivad olla huvitav? Siin all pool või? Kui läksime edasi, ikka edasi läksime, me ei läinud ju siia alla ju. No lähme edasi või? Kuidas sul on? Oota, võtan mana täis. Aa, sul on see punane, on sinu mana, okei. Näe, see kutsus meile sõpsju. Venomus, pait. Võtan nüüd see venomus maha endale. Lähme siit alla edasi, kuhu tahtis minna. Ma arvan, et sinna poole pidime minema. Või ta arvan, et sinna poole pidime enne minema või? Ah? See on mingi koblin on see. No lähme sinna poole. No need tulid ka. Tarlik, Herbin, Muslim. Kulid või? Lähme nende järgi, lähme nende järgi, lähme nende järgi, lähme nende järgi. Meie asjad on kuskil siin pool. Näed, kes see on? Kelle laip see on? See on mingi teine laip oli, see pole meie laip. No lähme edasi siit alla poole, ma arvan, oli meie oma jõldu. Small Skitter Scramble on kaks tükki siin, näed. Mõlemad tulevad. Kas me saame jagu mõlemast? Mis jääb edasi? Veidis minu shivvi ära, no mine pekki. Ma ei tahtu mine pekki. Tätsid lähe. Joo, vaja. Veel üks grupp. Sõrraisk. Väga hea, kas nad lähevad ees ära, kas nad teevad teel puhta töö. Saan oma asjad kätte, see on kõige tähtsam. Mul on jälle kuradi apu varsti. Mul on ka üsna apu juba. No üks on surnud, aga mõlemad. Mõlemad said surma. Sa peaks saama minna nii, aga tabavad eest ära vist. Me loodame, jah. Ja mul jälle mingi poison ka peab.
Venemas vait on peal. Nii jääb äkki mul vähem kui üks pulk minna järgmisele veel. Ja kutsus, võitleme, võitleme. Jälle mingi veid, aga kuidas see võimalik? See veid on jah, siin õudne asi. Noh, lähme edasi või. Ei tea, kus mul on laibad. Small Skitters Frank on siin vasak. Okei, tuli juba. Tuli juba üks. Tuli üks. All on large cave bat. Aga see juba tulistas seda. See moomeloon on jumala lahe, tundub päris ägedat, kui vätsikud on tal. Niir. Sööki oleks vaja, kas söögi või kaad, kus kiirem hiigid on. 110 saime XP-d üle. Äkki see tõuseb, kui mida kauem gruppis oled, seda rohkem hakkad saama. Armor increased, strength increased. Jaa. Nii, mul on täis. Kus meie laibad on? Siin kuskil, siin peab kuskil meie laib olema. Large cave bat on seal. Ei, ära sinna, nad on juba telliga. Partial resistori. Fucking ass. Aha, lükka seal eemale kuidagi. Ma otsisin roguelike MMO-d ja ma leidsin ühe. Ja seal on niimoodi, et kui sa tapab moobi ära, sul on kindlalt teada, et maailm resetib iga tunni tagant, et enne see moob sinna tagasi ei tule, kui tundajaga on mööda näinud. Aga see on tasuta, ma võin seda mingi aeg ise hakata mängima. Lihtsalt mitte praegu, ma praegu mõtlen hoopis esimest päeva peale. Jaa, sa võid jagada seda linki meile. Võis ka praegu proovida seda mängu, sest praegu ta ei kiilu üldse. Praegu töötab jumala sujuvalt, täiesti sujuvalt. Pole kordi olnud mingit jonksõpemist, mitte üle. Tal on üks veel. Ega me ei teagi, kus meie laibad on, kas siin augus või järgmises augus või ei tea. Tõmmasin ära sisse. Korralikult selline pärast, kui mingi toksid siin kuradi nõelad. Jah, see on jah siin keeruline, et ei saa endale craftida paremat või mis iganes.
no vaatame edasi. Small Scrimtles Frank on siin nurga taga või mis iganes selle nimi on. Jooksid lihtsalt läbi või? Ei, ei, me oleme, lähme vaikselt sammsammult, lähme kaevikus edasi, et me leiaks oma laibad üles. Ma saan aru, aga kas teised, kes läksid enne, need jooksid läbi lihtsalt? No, mul on elusid 124 nüüd. No äge! Sain tõve 7. Mul on veel poolteist minna. Näe, Whitewood Remnants on siin olemas. Vessa? Whitewood, aga sa oled white ju. Putsi. Ma olen lihtsalt white. Jaa, jaa. Näe, Skitter Fan Hunter on siin, jah. Kura, ma juba mõtlesin, et sinu light, ma juba lootsin, et me leidsime. Ei ole. Mis resist? Kus sa selle resisti saad, ma ei saa? Miks sa resisti saad, ma ei saa? Nagu nii palju resiste sai, 2 või 3 korda. See Hunter on tugevam kui tavaline siis järelik. Pekki, tuleb pane mulle seda hiili. Mis ta, kuidas ta ei veidi peale? Aa, nüüd ta pani mulle jälle mingi spelli peale. Mul näitab, et ma ei saa siin kuidagi seda panna seda ravimist sulle. Sul ei oleks nagu midagi viga. See on vist ainult poisoni jaoks. Cleanses target harmful poison effect. Ja see on ainult siis, kui sul tuleb poison effect. Ainult siis. Jõhkere veidimine käib reisk. Jõhker vend on see. Ma ei suutu sulle poison peale. Vaatan, kas ma saan selle saan panna peale. Resist! No miks sa resistid, ma kuule teast, see vana persevest? No ta saab varsti surma. Sul on hea XP-d, see on mingi väga tugev vend. Jõhker elukas, kahekesi mõeks ammu juba siruline. Ei võtnud laifi ka ära. Veveid, mingi kõrg no, neljas kõrg. 394 XP-d. Ineb. Sa ikka leveli või? Ei saanud veel. See oli juba jõhker vend oli. Jam jam, miks me? See on kõige veel. Aha, jälle üks hunter on veel. Näe. 2 tükki on surma saanud siin kohal. On üks hunter jälle. On üks ainult. Aha, 2 hunterit on siin. Jälle resist, no mida sa resistid? No? Miks sa mind lööd? Ära löö mind, mul ei ole vaja mind.
fucking hell. Katsusin oma mana hoida, jah? Ma hoian, jah. Hiilimise jaoks. Leida. Spell talle pole mõtet panna, sest kõik resistib ära lihtsalt. Jälle veidis. Jälle veidis. Viis. Ma teist spelli korraks vaata, mis see teine spell teeb. Seitse. Jälle veidis. Kolm tämitsid, mine vetti. Üks! Ma olen kõva mees. See on, oh, kuus. See jämblik on ikka julm tegelane. Üks on veel seal. Ja me ei tea, kas meie laibad on üldse siin augus. Jaa, me ei teagi, jah. Oi, oi, kas sa saad mind hiilid äkki? Saan, jah. Ei tulnud midagi nõudis. Natuke tuli. Nüüd sa peaks iga... Maa, ma väitsa otsa. Hoskis on päris korraliku hiti valma. Korras. On seda, kas see on mille? Joo, ma sain ka leveli lõpuks. Kõrl paresk trahagi jutub. Nõelagades jutab kõrstus. Oh, grupp läheb, väga hea. Les, kas nad lähevad? Ma nendele tulid tegene grupis. Ah, võtsid selle Hunteri ka, väga hea. Kaks Hunteri, need vennad on surnud. Need vennad on surnud. Lähme appi neile siis või? Kas siit tulevad meie laibad ka või tuleva? Siin on exit. Teeme ühe Hunteri ise, aitame neid. Siis ei ole teie laibad seal. Ei ole, meie laibad ees augus. Kolm Hunterit on siin, näed vä? Meil on kaks võimajast. Ma ei tea, ma arvan, et... Lähme minema. Lähme minema siit. Kolm Hunterit. Ma otsin mu laibad üles, seda saab tapavad need kolme Hunterit. See oli vale auk. Võimalik kiiresti, võimalik kaugele. Large scale pattern, näed seal, lähme sinna. Jah. Jälle mingi suur võinik. Kaks mööda. Kui me nüüd siit sisse lähme ja siin ka ei ole, siis tuleme välja ja paremale järgmine kord. Nii suur rakkutakse eest vasakule. Oota. Anna jah, stone peale.
Lähme. Kuule, siin oli just, kus need sinine oli, vaata. Ära mine, small skater. See on siis mingi small skittering fan. Ei, see oli siin kuskil. Siit tuli, small tuli mulle kallale. Nurga tagant oli siin see. Poisid. Just see, ma mäletan see sinine asi, mis siin on. Meil oli päris palju neid siin. Miks ta ei näeda, kus mul laib on? Tule on. Näed, see on õige koht. Siin olidki meie laibad. Siin pididki meie laibad olema, Kristen. Kuidas siin? Siin ei ole ju. Ma ei tea, mis klassi oli. Näed, see oli see koht, kus oli see lõpuboss. Siin, see oli see koht, kus sina seisid, Kristen. See koht siin. Oota, tuli siia alla poole, kas siin ei ole või? Kus mina olen, see koht on see, kus sina passis. Ja siis me hakkasime siit tagasi minema. Traxlin, Rembrandt, sinu kellegi laibad. Kindel või? Jaa. Aga kuidas meie laipasi praegu seal ei ole siis? Äkki on siis siin hakkas. Whitewood, Rembrandt, me oleme tagasi selle juures. Whitewoodi laiba juures, kus mina olen siin. See on nagu ring. Miks ta ei näita laipasid, ma ei saa aru. Kus te läksite nüüd? Ma läksin korra edasi lihtsalt siia alla. McDonald's, kuradi mingi asi. Siin on mitu gruppi. Oh, Rockbone tuli kallale. Näe, mitu vaip on siin? Ma saan surma kohe. No miks nad ei aita mind? Mine vekki, no come on. Miks? No what the fuck, mehe? Kus ta oled? Tõmbad üles. Ma ei tea mingi sõna. Kus sa olid? Sa tulid, sa oled seal üleval kuskil või? Ma olen siin selle gruppi juures. Siin gruppi juures ongi meie laiba. Grupp. Siin on kaks gruppi. Mina sain oma asjad kätte. Mihuks see gruppi juures? Vaatan olega, kas sa näed, kus ma olen või? Ma ei näe sind. Siin on ilmselt eelnik gruppe. Siin on mitu gruppi. Kus sa oled? Ta muuni ka ei näe või? Sa oled kuidagi meist väga kaugel. Ma ei näe, kus ei näe kumbagi ei näe. Ma kogun eluteiks, kui ma lähen korra nende gruppidega kaas, äkki ma jõuan sinuni. Olge seal siis lihtsalt. Siin on jäänud mitu gruppi. Giant Cave Bat tuleb. No miks see Giant Cave Bat siia tuleb? Selle gruppi juurde, sa oled õiges kohas, mine jookse selle gruppi juurde. Siin on see Giant Cave Bat, no ma ei taha seda Cave Bat. Jookse sellest gruppist läbi. Jookse veel edasi. Siin on see... Näed, juba paistad, jookse veel edasi. Kuidas sa paistad? Siin on geomantser. Siin on geomantser. Sa näed, siin on kaks geomantserid. Kus on huuma jooksin sust? Siis on jumal... Kas sa ei näe meid? Ei näe. Näe, vaata minu striimi, vaata, näed. Sa näed seda kohta. Jookse selle juurde ja jookse siia poole, kus on teine grupp võitleb. Näe, siin on nurga taga on... Need rock-kulperid, mida on siin mingi viis tükki. Nagu ma jooksen, ma olen surnud. Kuhu ma jooksen sul sinu arust? Neid märke, kus sina oled, on siin veel kümneid. Indel, mina nägin ainult enne ühte. No siin on, vaata palju need rock-kulperid, siin on, näed vä? Need on siin mingi viis tükki, noh. Mul on jumal pers. Mul kasus muung ära. Ah? Mul kasus muung ära. Ma ei tea. Mis siis kadus ära? See kolmas tüüb. Sa oled siin samas, ei ole siis. Ma ei saa aru, kus... Ei ole. Ma ütlen veel kord, 10 korda, et ma ei ole siin samas. Siin on 4 rokkuradi grupplerit või mis iganes asja siin on. Näed, sinu laip on siin. Näed, siin on Giant Cave Bat. No, ma ei kujuta ette, kui ma siit hakkan mööda juba. Ma ühekord sain tõesti juba mööda. Näe, siin on kaks, näe, siin, mul on kaks seda siin, seda on mitte üks. Leidsin su laiba üles, su laip on siin. Ma saan aru, et sa leidsid, kuidas ma sinna saan, vaat selles on küsimus. Siin on see rock group, nüüd tuleb mulle kallale, mine perse rock, ära tule palun, ära tule. Fuck.
Fucking hell. Sa oled hoopis teises kohas, näed, kus sa oled. Siit sealt välja. Kus ma sinna saan huvitav? Minu lähevad siit alla, vaata. Päris äge dungeon tundub. Kui ma sinna lähen, siis ma olen vapsi valesse kohta. Ma olen jälle sul aiba juures sinna. Me oleme sul aiba juures päev. Katsub siis nagu siia leida tee. Jaa. No, ma jooksen tagasi, no ma ei kujuta ette, mis seal tagasi on. Siin on see loll large cave bat, nii. Nii, kui ma siit hakkan tagasi jooksma. Ja siin on McDonaldsi laip, on ju. Mingi laip, on ju. Whitewood, see on see sama see Whitewood, kus me olime. Oi, Crystal Keeper tuleb. No, see siia tule poole, kus tuli, oli paistis seal. Skitter Hunter oli siin munnis, no munnis. Jaa, ta tuli ju. Jookse sinna tule poole, jookse sinna tule poole, jookse sinna tule poole. Oh, kohe on terud otsas, sa labiga ei saa või? See ei ole õige tuli, mul munnis jälle. Korras. Saru, siin on nagu selline rägastik, et lihtsalt ei saa aru. Lihtsalt ei ole võimalik aru saada nagu kindlasti mitte. Nüüd sa tuled uuesti, jah? Oot, aga see laip ei ole siia. On seal siis nii palju mingid asju, et sa peaksid tagasi minema? No mu kõik koti, siin mängus on ju see, see on nagu kõrdi World of Warcraftis, et kõrdi kogu su armor maksab 5 senti, aga üks kott maksab 20 miljonit. Aktid, ja kotid ainuke asi, mis nagu... Et see on nagu mängida kõige suurem viga, et nagu come on, ei ole mõtet mängu teha idiootlikuks. Kott on oluline, siis kott ei tohi maksta palju, vähemalt mingid esimese otsa kotid. See on nagu idiootsus. Asjad on nüüd. Asjadest oleks üks kõik. Sul ei olnud seal midagi asju. Aga noh, tegelikult pole vahet, kell on kuus. Noh, kell on kohe on see mäng läbi ka. Või nii on. Ma proovin veel tagasi tulla, aga noh, ma ei tea. Lihtsalt ei leidnud üles. No näe, kus vaatad seda map, siin on see, kui seal mingit kobinid mineb, ehkki ei sinna ei lähe. Ma ei tea, kuidas ma teid niimoodi ära kaotsin, aga noh, korra valest august sisse ja putsis. Ma ei saa, kuidas sa üldse ära kadusid. Kiirasin ühest august sisse ja läksin, vaatasin, kas seal on jooksin nende teiste järgi, sest seal läks suur grupp. Noh, nagu aru saime, siis seal oli veel 30 miljonit suurt gruppi, noh. Läksin sellepärast järgi, et seal oli suur grupp, 6-7 inimest. Lähen nende järgi turvaliselt. No oligi turvaline, see nii kuni üks jaksin jälle jooksma. Siin on kõiki pood. Minu peale oli see ühtumise järjekord oli nagu seal sellised, et ma nagu ütlesin, et kuule, et hästi nüüd väitegi teadu, kui nagu kõneliku maailma. Neli tükki koblineid. Jookse nüüd, mis sul on. Üks mees ei surma meil juba. Ma ei saanud.
ilmselt seal vist praegu mängus saad aru, neli goblinit saad aru. Ilmselt seal mängus vist neid dungeonid hetkel väga palju ei ole või? Ei ole, aga selles mõttes on hästi tehtud, et see oli mingi auk oli dungeonis on ju, kukkusid alla kuhugi veel järgmisse levelisse. Et nagu tundub, et nagu hästi on ehitatud need, aga no praegu lihtsalt me oleme ise nii nõrgad, et meid on liiga vähe. Ronides, ühesõnaga, meil ei ole mõtet väga ronides ja kahekesi. No seal on ikka mõeldud, et viiekesi, kuuekesi ikka peab minema. Jah. Hirnu, millel on 7 damage, mine vekk. Jooksmine on ka ikka pikk seal. Pikk. Meie mängus ei tule seda, meie mängus sünnid sinna, kus sured. Nii, me jõuan dungeoni ukseni kohe. Aga noh, kui siin on need ämblikud asjad ees, siis ega siis mul ei ole siin midagi teha rohkem. Eriti aige oli vaad seal Mortalis ju. Kõigepealt sa pidid tagasi jooksma sinna selle mingisuguse selle, kes resurrektis sind enam vähem vaad selle tüübi juurde. Ja siis sealt hakkasid tagasi veel laiva juurde jooks, nagu kaks korda jooksed. No näed, juba ongi small game bat ootamas mind ees. Ma võin siit läbi joosta nüüd. Aga kaugele ma jõuan selle small game batiga. Nüüd rahvast ei paista kusagil seal. Ei paista praegu. Ülega rohkem midagi. Okei. Ma ei tea, et ta päris kaugel, jah. Ma ei kujuta, et ma põhimõtteliselt saan surma jooks, kui ma siit lähen pakun. Kahju, et sina ei saa minu grupi liige, ei saa minu asju üles võtta. Ma saan, et sa vist võtta keegi, kellegi asju võtta. Vähemalt mitte praegu. Aga kaugel teil siia tagasi tulla on kõvasti, jah. Ilmselt nad ei oskagi tagasi tulla. Oota, me tuleme siin tagasi, proovime tulla tagasi. Aga sa pärast ei tea jälle, kus see koht on seal siis. Ja see ei ole ikka nagu Albonis lähed, teed Kristjan seda gruppi dungeonit. Jaa. Ma olen jooksen lihtsalt sisse ja sagu, mis saab ja kuradi ongi kõik. Proovin nad üles leida. Juba tuleb mingi ämblik mulle järgi. Kui ma teaksin, kas ma jooksen õigesti või ei jooksen. Aga keegi jookseb seal. Siin mingi grupp on siin. Ei, help. Türano, ka ei kirjuta. Help, kuradi. Türade maa. Kirjusid veel. Pani ju selle kella peale, pane ennast viilima. Pani kella peale. Mis kella peale? Mingi äge kell on, jah, mis see teeb, ma ei saa aru. Aga. Saad panna pausile moobile. See on küll äge, jah. Nagu tuttu. Hakkas mind amustama, raisk ona türa. Nii oled nii. See jääb kui tühjaks. Kamoon, nagu päriselt.
Läheb tähelepanu laadima. Palun, helista. Nüüd pool tundi tagasi ma helistama. Ennast ei saa ravida võiksime. Oh, tapsid ära ämbet. Ja mõtleme, kuidas ma sinna saan, no ma ei tea. No ole ju teada, kus see sinna ongi. Ei tea, jah. Ikka päris ruttu tekivad tagasi, ma vaatan teil seal need asjad. Väga kiiresti tekivad tagasi. No Tansonisse oleks võinud ikka teise mehaanika jätta. Ma arvan, et ennem ei tekinud nii kähku. Noh, enne eilselt nad ei tekinud ilmselt, mõeldan ära muutsid. Aga Tansonis oleks pead ikka jääma teisiti. Ma siit saan nüüd edasi minna. Kus ma tean, kus te võite olla siin? Small skitterbank tuleb, on juba seal ees mul raisk. Katsume välja poole tulla. Näe, siin on mingi tindmani. Koblinit võist tagasi, me veel vennad tagasi. Tindmani korks. Siit tulevad inimesed, äkki siin on tapetud. Veel mingi seltsmant tuli siit. Siit läheb ülesse nüüd. Keipät. Ja siit me tulime alla. See on ikka see, kus sa kaev, kus sa sisse saad. Ja saad sisse, saad sisse. Äkki nad lähevad sealt edasi kuhugi. Tindmans, Rennans. Need on need vennad, kes mind aitasid. Kas nad läksid siit edasi? Ei lähe, siin on see small skittervang juba ees. Lähevad siit minema. Siin on selle laip, on ju. Ma pean siit alla minema hoopis. Ma saan aru, see on praegu tühi koht, see on see. Teed end nii jälle. Ei ole vale. Mis on vale? Vaata, kuhu nad läheb. Mine nendega kaasa praegu. No jah, aga ma peangi minema nendega kaasa, aga mul ei olegi muud võimalus. Ja siis jääb loob, et sa satud äkki sinna, kus on. Kus sa nendega lähed, siis on sul loodus vähemalt edasi seal saada. Jah. Aga small cave batid, kas small cave batid ei ole mitte ainult need alguse linnud, noh. See on nii radioring, et on võimalt aru saada vähemalt, mina küll midagi aru ei saa. Tooku oles. Äkki kiiresti põnevad moobid tagasi, sest jube kiiresti põnevad moobid tagasi. Oota, kus siin läheb nüüd? Ma saan näha, kas siit sa... Kus see koht on? Nüüd ma tulin kõik aevikust välja ja õues on pimedaks läinud. See on siin algus. Ma läksin täiesti algusesse. Sa mõtlesin, miks valgeks ei lähe? Nii, siit läheb, tuleb mööda seina, kogu aeg mööda seina, kogu aeg mööda seina, alla, alla, alla.
Large cave bat ei taha, large cave bat ei taha. Järgmine large cave bat ei taha seda ka. Teen Dungeons and Remnants, small cave bat. Läheme siis sellest small cave batist. Large cave bat, small. No ma ei näe mitte midagi, kus siit tuleks minna. No need keibatid vähemalt ei ründa mind praegu. Aga ega see nii ei jää vist. Mina? Teepõrdu? See on ikka korralik labirin. Sama vale. Ei, nüüd tuli mulle kallale keegi. Large cave bat. Small skintering, järgmine small skintering on ju nii. Veel small, siis on veel large cave bat. Siis sealt hakkasid paistma juba need asjad, need valgused. Sind. Ah? Me nägime sind. Kuidas te nägite? Sa tekkisid meie kaardi peale. Ja ma sain surma. Sa tekkisid meie kaardi peale. Sa oled elus või? Ei, ma sain kohe surma, noh. Mul oli ju mingi neli nüüd oli taga või seda. Neli elukat. Me jõudsime sinu juurde juba põhimõtteliselt. Näed, nüüd said surma. Ma arvan, et ma aitab sellest mängust tänaseks. Saab nädala pärast edasi mängida. No, ma saab väga palju tagasi, et ta vähemalt sellele, et ei saa teha mängu niimoodi, et kõrredi. Enne level 10 ei tohiks üldse asju kaotada, nagu see on nagu kindel laks. No nii, me jõudsime mingi gruppi juurde. Mis ühik on?